Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дунемӕ раст информаци фӕхӕццӕ кӕнын Таболты Иринӕ архайды сӕйраг нысан. Зындгонд журналистыл абон ӕххӕст кӕны 100 азы. Автотранспорты паддзахадон номыртӕ рӕстӕгыл срегистраци кӕнын. Автоинспекцийы кусджытӕ фӕдзӕхсынц шофырты. Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы историйы паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд брейн-ринг. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны иууыл уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд стратегион коммуникациты Кавказаг центр Ир-Информ генералон директор Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Таболты Иринӕ. Юбилярӕн хорзӕх Дзӕуджыхъӕуы радта Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг ӕмӕ йын раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй. Цыбырты Людвиг Таболты Иринӕйӕн загъта фидар ӕнӕниздзинады ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. За большой вклад в дело установления безопасности в Республике Южная Осетия, активное многолетнее содействие процессам становления и укрепления его государственности наградит орденом почета Тоболову Ирину Алексеевну. Президент Республики Южная Осетия Алан Гаглоев. Вот вам его награда. Я его очень благодарю. Ӕхсӕнадмӕ объективон информаци хӕццӕ кӕнын ахӕм уыд йӕ архайды сӕйраг нысан зындгонд журналист Таболты Иринӕйӕн. Нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны информацион блокадӕйы куы уыд, уӕд уый егъау хайбавӕрд бахаста дунемӕ раст информаци фӕхӕццӕ кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ ссис хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсары цӕвиттон. Абон Иринӕ лыххӕст кӕны 100 азы ӕмӕ юбилярӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Зындгонд журналист Таболты Иринӕйы райгуырдыл абон сыххӕст 80 азы. Нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны хӕсты тыххӕй информаци хъусын кӕнынмӕ уый цы хайбавӕрд бахаста, уый у ӕгӕрон. Гуырдзыстоны националистон зӕрдӕйыуаг куы фидардӕр кодта ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн конфликт куы карздӕр кодта ӕмӕ хотыхджын ныхмӕлӕуды онг ссис, уӕд Таболты Иринӕ кӕддӕриддӕр хъусын кодта раст информаци. Буквально каждую неделю она бывала здесь, пробиралась через буран, через метель, через дорогу, бездорожье. В любую погоду, в любое время суток она появлялась здесь и также исчезала, потому что материал, чтобы не потерял свою актуальность, надо было передать срочно телевидении Российской Федерации, на котором работал, на ВГТРК, и чтобы весь мир узнал о том, что происходит в Южной Осетии. Журналист уӕвгӕ уе ппӕт фадӕттӕй дӕр архайдта ӕрцӕугӕ цаутыл дзурын. Йӕ сӕйраг нысан уыд республикӕйы ӕддейӕ ӕхсӕнадмӕ объективон информаци фӕхӕццӕ кӕнын. Куыд хӕлцадон, афтӕ информацион блокадӕйы уавӕрты ӕмкъайтӕ Сергей ӕмӕ Ирина архайдтой, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, уымӕй фылдӕр адӕм базоной Хуссар Ирыстоны хабӕрттӕ ӕцӕгӕй куыд сты ӕмӕ хӕстон уавӕрты адӕм куыд цӕрынц, уый фӕдыл. В свое время Эдуард Шеварднадзе, находясь в горе, встречался с беженцами из Южной Осетии. И вот он сказал следующее. Информационную войну с Южной Осетией мы проиграли. Вклад Ирины Алексеевны в эту победу очень-очень большой. Я бы даже сказал, самый большой вклад из всех приезжих сюда журналистов. Хӕсчӕы хсенчмег ромбахс-бомбахс рожибошкутме истори феникелуй омшешевы моме ничесто. Окшидерем бахну гуржекта окшидуцну ди под запретом шаме орди информация шево. Меудунтаю терофте ненеохтуй, ненерухкуттуй. Шидустметаю систуй ждерте фолей ровдустуй кутсабун дюфте. Ну тинкустуй. Ацы хӕс хуымӕтӕг нӕ уыд конфликты бынаты кусгӕйӕ кӕддӕриддӕр уыд тӕссаг. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ Таболты Иринӕ ӕмӕ йе мкусджыты фӕрцы дунейы ӕхсӕнадӕн фадат уыд Хуссар Ирыстоны цы цаутӕ цӕуы, уыдон тыххӕй рӕстдзинад базонынӕн. Фылдӕр ӕмӕ фылдӕр адӕм зыдтой Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн хӕстон архайдтыты аххосӕгты фӕдыл. Постоянно работала с нами, то есть все новости, которые мы знали, знала она, или наоборот, она приезжала и нам рассказывала то, чего не знали мы. То есть это был такой тесный контакт, ну, который запомнился на всю жизнь, потому что, я говорю, она в творчестве, в техническом обеспечении очень нам помогали. И она, и ее супруг, это была вообще такая уникальная пара. Ирен, йӕ лӕг Сергей. Уый куы ссыди, уӕд-иу афтӕ ӕрсыди, мӕ-иу машинӕ уыди, йӕ машинӕйы зӕгъ, кӕрзынтӕ, ну, афтид-афтид нӕ уыди. Стӕй йӕ бон уыди раластой. Йӕхи хсӕн былхатта, ӕмӕ сӕ байуӕрста, зыдтам цъус мӕгуырауӕй рӕстӕгмӕ свечкатӕ снӕтӕй ласта. Ну, тынг архайдтой. Таболты Ирина къухдариуӕгад кодта йе мкъай Таболты Сергей цы журналистты къорд сарӕзта, уымӕн. Журналисты куыстӕн стыр нысаниуӕг уыд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон хъуыды сфидар кӕнынӕн. Таболты Иринайы репортажтӕ ӕвдыст цыдысты Уӕрӕсейы федералон каналты. Уый ӕвдыста ӕрмӕст хӕстон архайдтытӕ нӕ, фӕлӕ ма блокадӕйы уавӕрты адӕмы уӕззау цард. Мы поздравляем от души, поздравляем ее с юбилеем, желаем дальнейшей работы и чтобы видела счастье, процветание своей родине и своих близких людей, своих любимых детей Сослана и Тамары, а также большие-большие плеяды журналистов с обоих Осетий, кого она воспитала. Тынг адджын адӕймаг нын у, тынг бузныг стӕм. Мӕ фӕнды сӕмӕй ноджы бирӕ сӕдозмӕ куса, мӕ куса, куыд ӕфӕнды, афтӕ. Йӕ хорз адӕм, уый чи уарза, ахӕм адӕм. Теннис кӕмӕн амыдта студенттӕ, лӕрдмӕ, йӕ уарзын чи уылдӕр, зезунмӕ уарзынчмӕ, сӕмӕ йӕ уый. Мы ее вспоминаем всегда с теплом и добротой и желаем, чтобы в этот юбилей она была здорова, она была счастлива с своими детьми, у нее замечательные дети, и чтобы тепло и уют окружали ее еще долгие-долгие годы. Хӕстон уавӕрты Таболты Иринайы куыст уыд журналисты хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсары цӕвиттон. Хуссар Ирыстоны цаутӕ хъусын кӕнынмӕ уый цы хайбавӕрд бахаста, уый ахсджиаг у нӕ истори зонынӕн. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Фӕткхалджытӕ хӕсдзысты административон бӕрндзинад. Автоинспекцийы кусджытӕ радон хатт фӕдзӕхсынц шофырты, цӕмӕй рӕстӕгыл регистрацигонд цӕуой сӕ автотранспорты паддзахадон номыртӕ ӕмӕ хӕлд ма цӕуой законы домӕнтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ сидынц сӕрмагонд автомашинӕты хицӕуттӕй мӕнг регистрацион номыртӕй чи пайда кӕны, уыдонмӕ, ома паддзахадон автоинспекцийы хыгъдӕй ист чи ӕрцыд, ахӕмтӕй. Куыстуаты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы ахӕм цаутӕ фӕарӕхдӕр сты. Афтӕмӕй та ахӕм регистрацион номыртӕй пайда кӕнын у законы ныхмӕ ӕмӕ йын ис административон бӕрндзинад. В последнее время участились случаи управления транспортным средством с заведомо подложными государственными номерными знаками, что, естественно, нарушает закон и негативно влияет на безопасность дорожного движения в целом. Паддзахадон автоинспекцийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, законы домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕ паддзахадон номыртӕй пайда кӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ йӕ нысан у фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Госавтоинспекция обращается ко всем автолюбителям, которые разъезжают на подобных государственных регистрационных знаков, чтобы они их в кратчайшее время оформили, прикрепили за транспортными средствами. В противном случае они автоматически переходят в резерв ГАИ и будут выдаваться повторно. Куыд ма банысан кодтой, афтӕмӕй регистрацигонд чи не рцыд, уыцы номырты сӕ хицӕуттӕ ӕввахс рӕстӕджы хыгъды куы нӕ сывӕрой, уӕд сӕ паддзахадон автоинспекци ӕрисдзӕн ӕмӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕндӕр адӕймӕгтӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы истори хуыздӕр чи зоны, ацы темӕйы фӕдыл зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддонтӕ. Мадзалы хайадисджытӕ сдзуапп кодтой 100 фылдӕр фарстӕн. Дыууӕ командӕйы уӕнгтӕ дӕр равдыстой зонындзинӕдты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ бӕстӕты историйы тыххӕй фылдӕр базонынмӕ тырнындзинад. Интеллектуалон тох рабӕрӕг кодта уӕлахиздзауты ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллаимӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты райтынг карз тох Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны истори хуыздӕр чи зоны, уый рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Интеллектуалон тох ӕрбаиу кодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддонтӕ. Командӕты уӕнгтӕ аныгъуылдысты фарстытӕ ӕмӕ дзуаппытӕ кӕныны атмосферӕйы ӕмӕ ӕвдыстой нӕ иумиаг истори хорз кӕй зонынц, уый. В этом году наша встреча имеет особое значение. Брейн-ринг посвящен истории Осетии и России, двух народов, чьи судьбы веками были сплетены в одну неразрывную нить. Наша общая история – это не просто хроника событий, это живая память, достоинство и силы. Фарстытӕ лӕвӕрд цыдысты кӕрӕдзийы фӕдыл, ӕндыгъдад тынгдӕр кодта алы уысм дӕр, алы раст дзуапп дӕр хъуыст куыд ӕппӕт командӕйы уӕлахиз, афтӕ, ӕмӕ сын ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дӕр кодтой къухӕмдзӕгъд. Уӕлдай арӕхстджындӕр уыдысты цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддонтӕ, уыдон хорз зыдтой ӕмӕ ӕдӕрсгӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой Ирыстоны истори ӕмӕ культурӕйыл баст фарстытӕн. Ответ Д. Русско-турецкая война 1877-1878 годов. Пожалуйста, правильный ответ. Да, да, действительно. Мадзал уагъд ӕрцыд хӕларадон уавӕры дыууӕ командӕйы уӕнгтӕ дӕр ӕвдыстой цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕсаг ӕмӕ ирон адӕмты историон цауты, традициты ӕмӕ культурон хицӕндзинӕдты фӕдыл. Получили не только интеллектуальное, но и эстетическое удовольствие и от того, как по ходу менялись некоторые правила. А больше всего удивило, конечно, то, что в конце, когда мы перешли на прямые ответы без подсказок, команды достойно показали действительно свой интеллектуальный уровень и подготовку к конкретному данному мероприятию, к этой игре. Дай бог, чтобы и дальше и ребята ЮГУ, которые обучаются на профильных факультетах, и ребята с военной базы в равной степени замечательно знали нашу историю. Брейн-рингы рӕстӕджы хайадисджытӕ сдзуапп кодтой сӕдӕйӕ фылдӕр фарстӕн. Интеллектуалон тох равдыста ахӕм мадзӕлттӕ ахсджиаг кӕй сты, уый. Уымӕн ӕмӕ ахъаз кӕнынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕртты хсӕн ӕмархайд ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынад фидардӕр кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг ирд бӕлвырдгӕнӕг у хӕлардзинад ӕмӕ нӕ иумиаг истори ӕмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнынмӕ иумиаг тырнынадӕн, банысан кодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Тедеты Вадим. Для нас важны вот такого рода мероприятия, которые показывают наше единство и с Российской Федерацией, и с нашими вот ребятами, солдатами, которые круглые сутки берегут наш покой, мир над нами. И я бы хотел, чтобы и в дальнейшем было как можно больше вот такого рода мероприятий, и спортивных, и культурно-массовых, и вот таких, которые позволяют нам всем развиваться. Брейн-рингы фӕуӕлахиз университеты командӕ ӕмӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Иыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сын брейн-рингы хайад райсын ахъаз кӕй фӕцис райгуырӕн бӕстӕйы хъӕзныг истори хуыздӕр дӕр ахуыр кӕнынӕн. Турниры хатдзӕгтӕ дзурӕг сты фӕсивӕд ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ сӕ истори хорз кӕй зонынц. Ацы хъуыддаг та нысан кӕны Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад ӕгӕрон кӕй у. С самого начала я решил зарядить нашу команду на то, что эта победа для нас очень важна, я бы даже сказал принципиально, потому что в первый раз, когда мы проводили этот брейн-ринг в прошлом году, мы, к сожалению, проиграли. Тогда мы условились с нашей командой, что в следующий раз точно будет за нами. Сегодня мы этого добились и постараемся держать эту планку впредь. А команде 4-й военной базы мы желаем удачи и надеемся на такое же плотное сотрудничество, на такие прекрасные, веселые, дружные игры. Мадзал рауад цымыдисон ӕмӕ ирд цӕвиттон у фыдӕлты рухс ном ӕмӕ хъӕбатырдзинады фӕдыл мысинӕгтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы фӕсивӕд ӕмӕ ӕфсад ӕнгом кӕй сты, уымӕн. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Азы зарӕг. Ацы музыкӕйы бӕрӕгбон уагъд цыд Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ дзы хайад райста не мбӕстаг зарӕггӕнӕг Икъаты Миленӕ дӕр. Уый сӕххӕст кодта Сиукъаты Тамерланы фыд-зарӕг «Сӕрибар Ирыстон» ӕмӕ йын уыд хорз ӕнтыст. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ хорз фадат дӕттынц артисттӕн сӕ аивад уӕрӕх аудиторимӕ фӕхӕццӕ кӕнынӕн. Хуссар-Ирыстойнаг зарӕггӕнӕг Икъаты Милена йӕ ног зарӕг «Сӕрибар Ирыстон» фыццаг хатт сыххӕст кодта Цӕгат Ирыстоны сӕйраг музыкалон алӕвӕрд «Азы зарӕджы» гала-концерты. Декабры мӕйы уый хонӕн гӕххӕтт райста организатортӕй ӕмӕ хи цӕттӕ кӕнын райдыдта мадзалмӕ. Ацы зарӕг уыд музыкӕ ӕмӕ аивады ӕцӕг бӕрӕгбон. В декабре 2025 года я принимала участие на творческом вечере во Владикавказе Эдуарда Басаева. Я там спела осетинскую песню «Шаунда Дунима». Зрителю очень понравилось, понравилось также артистам. И ко мне подошли с просьбой о том, чтобы я приняла участие на гала-концерте в январе в «Песне года». Конечно, я была очень рада, и я согласилась. Ez амондджындӕн мӕ ног зарӕг ацы зарӕгы кӕй сӕххӕст кодтон, уымӕй, уымӕн ӕмӕ йын ӕз дӕттын уӕлдай стырдӕр нысаниуӕг, банысан кодта Икъаты Миленӕ. Уый фыст ӕрцыд Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрмӕ. Зарӕджы ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕйы автор у Сиукъаты Тамерлан. Зарӕггӕнӕг йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ залы ӕрӕмбырдуӕвджыты хъарм ахаст, сценӕмӕкӕсджыты ӕмӕ йӕ коллегӕты ӕргом хорзахаст уымӕн уыдысты иууыл хуыздӕр хорзӕх ӕмӕ ахсджиаг этап йе сфӕлдыстадон архайды. Я очень счастлива и горда тем, что выступила на одной сцене с заслуженными и народными артистами Республики Северная Осетия. Для меня это огромная честь. Там участвовали такая народная артистка, как Римма Илурова, Василий Кудухти, которого мы все с вами знаем, Сергей Петросян, Тамара Персаева, Лерий Маргиев, Сфардзинов. Когда меня объявили, вот сейчас выступит Милена Икаева, в зале было: «Ого, ничего себе!» То есть этим уже было сказано, что мое присутствие на данном концерте зрителю было приятно. Цифрӕйон платформӕтӕ ирон зарджыты ӕмӕ зарӕггӕнджыты фарс балӕууыны фӕдыл проекты нысан у Ирыстоны уникалон музыкалон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнын. Ацы аз проекты организатортӕ бацӕттӕ кодтой уникалон программӕ. Уым сиу сты традицитӕ ӕмӕ нырыккондзинад, классикӕ ӕмӕ ногфыст зарджытӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕн фадат уыд иууыл аивдӕр хидтӕ ӕхцондзинад райсын, адӕмон музыкӕйы атмосферӕйы аныгъуылын ӕмӕ ног зарӕггӕнджытӕм байхъусынӕн. Четкъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Дыууӕ сызгъӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Ахӕм хорз ӕнтыст уыд не спортсментӕн Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг турниры армрестлингӕй. Ерыстӕм не взонг спортсментӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой бындуронӕй ӕмӕ бӕрзонд систой сӕ бӕстӕйы спортивон кад. Уӕлахиздзаутӕн дарддӕр ӕнтыстфӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Кубусты Агуындӕ дӕр. Хуссарирыстойнаг ӕрмхӕцджытӕ сӕхи аккагӕй равдыстой Цӕгат Кавказы федералон зылды фыццагдӕрты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дзӕуджыхъӕуы спорты галуан Манежы. Хайад дзы райста 300 спортсмены онг Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕппӕт регионтӕй. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы сконды уыд 11 спортсмены. Уыдонӕй дыууӕйӕ систы сыгъзӕрин майданты хицӕуттӕ, дыууӕйӕ рамбылдтой ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майдантӕ. Цалдӕр боны спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой уӕлахиз райсыныл. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы сконды уыдысты куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Ерысты йӕ арӕхстдзинад ӕвдыста ӕвзонг спортсменкӕ Ӕлборты Эмилия дӕр. Уый цалдӕр тохы акодта 55 килограммы уӕзы категорийы ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Ez хӕсынчытӕ 15 лет ӕхсӕн 55 килограммы. Знон гали къухӕй фыццаг бынат бацахстон ӕмӕ абон та хӕсыдтӕн рахиз къухӕй. Рахиз къухӕй дӕр фыццаг бынат бацахстон ӕмӕ дарддӕр мӕхи цӕттӕ кӕндзынӕн чемпионат Российмӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Хӕбӕлаты Арсенӕн, Гасситы Сосланӕн ӕмӕ Чочити Ибрагимӕн. Ацы ерыстӕ уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы фыццагдӕртӕм ӕвзӕрстытӕ. Уый уагъд цӕудзӕн марты мӕйы горӕт Орелы. Уымӕ гӕсгӕ хуссарирыстойнаг спортсментӕ сӕхи ерыстӕм цӕттӕ кодтой бӕстонӕй, цӕмӕй ӕппӕт тыхтӕй хайад райсой Уӕрӕсейы первенствойы дӕр. 70 килограммы уӕзы категорийы Гӕбӕраты Тамаз акодта цалдӕр тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Хицӕн уӕзты категориты призон бынӕттӕ бацахстой Тадтаты Виктория, Олег Джамирашвили ӕмӕ Теблойты Аслан. Спортсментӕн сӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ къухты центы цытӕ бафтыд, уыдон ӕрмӕстдӕр сты ног ӕнтыстытӕм разӕнгардгӕнӕн. Ныр та ӕрывнӕлдтой активон тренировкӕтӕм, цӕмӕй республикӕйы аккагӕй равдисой ерыстӕ. Тренировкӕтӕ сын уагъд фӕцӕуынц спорты галуан Олимп-ы ӕмӕ республикон комплексон сывӕллӕтты ӕвзӕнгты спортивон скъолайы. Спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ цӕттӕдзинад хуыздӕр кӕнынц фӕлтӕрд тренерты къухдариуӕгадӕй. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, рауардзӕн чысыл мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.